I'm fearless. By the time I stepped outside, the leaves were on fire, the sky was full of stars. I looked at the moon and smiled because he was just like me, with scars. I was walking in the dark, the wind was blowing my hair with it. I felt the coldness, but it was less colder than me. It was getting darker and darker with my every step, but I wasn't scared. Sometimes they asked me if I wasn't scared of the darkness. I stopped for a moment and smiled, saying, I'm so much scared that I became fearless. I still remember that dark night, which was full of my struggles that remained untold, my screams that remained unheard, my tears that remained on my cheeks, and this scary world where every moment is like a nightmare. My eyes is filled with fire because I'm fierce. I always walk alone because I'm fearless. Every night I cannot sleep. My heart cries whenever I think of that incident. My eyes are not able to hold tears when I remember that night. I start to tremble from fear when I hear those screams. I feel so terrible, but I cannot do anything. Every moment I breathe I want justice for myself. Every time I look in the mirror I see those scars, reminding me of my terrible past. Sometimes I do think why this happened with me? What was my fault? Why am I to take all the blame? Where is the truth, the justice, the rights that everyone talks about? Everybody questions my character. Everybody judges me, everyone blames me. Why? Because we live in a male-dominated society. From the years so far we are responsible for everything that happens with us, be it murder, violence, torture or rape. We are repeatedly reminded of the position where we stand, where we act, because we've no right to interfere with anything, be it even wrong. We're women, made for harassment, tortures, discrimination, violence, rapes and everything that is a crime. Many a times I was forced to be quiet, to take in everything without any questions. I was going through hell, but who cares? Even my family didn't support it because I was a woman. Now I'm not the same anymore. I can stand for myself as well as for others. I don't rely on anyone's sword to save myself because I carry my own. I no more fear of anything because I've trained myself so hard to become what I'm today. I no more bent in front of anyone because I'm enough courageous to hold my heads up high enough. I'm no more afraid to look into anyone's eyes because now my own eyes carry fire in them. I'm self-independent and I know how to speak for myself. I've more belief and confidence in me, and that's why I'm fearless. I am the type of flower that can still grow after a forest fire. I'm a mighty stone in the wild seas. I'm a fighter not by choice but a warrior at heart. I had thousands of reasons to break down, but I still keep on persisting in the shards of my broken pieces. I kept on surviving. I conquered my dreams and wore my scars like wings. The bravest thing I ever did was to stay alive each day. I am fearless not because I'm not scared but because I went on so strongly, despite the fear. I have become one of my own best friends. I was so real in everything in this world of make-believe. I always pretend to fit in this world, but I rarely do. The biggest thing in me was that I could still see the sunset even on those dark days. I was full of wounds, riddled with scars, but I was still standing on my own. I was just like a broken thing that the world left behind. Everybody tried to burn me, but they didn't know that I myself was a flame rising from the stars that collided in the sky. I was silent most of the times, but my eyes were full of storms and my soul full of thunder. That night is still intact in my memory. The full moon shining in the dark sky with twinkling stars dancing all the way to the moonlight. Leaves trembling with the stroke of the wind passing by, a little cold, a little dark. I was walking alone towards my home, singing in my own tone suddenly was turned into screams. I was covered by the shadows darker than the night. I cried, IW. Tôi là Phyllis. Đến lúc tôi bước ra ngoài, lá cây bốc cháy, bầu trời đầy sao, tôi nhìn mặt trăng và mỉm cười vì anh ấy giống tôi, với những vết sẹo. Tôi đang đi trong bóng tối, gió thổi tóc với nó, tôi cảm thấy lạnh nhưng nó ít lạnh hơn tôi, nó đã trở nên tối hơn và tối hơn với mỗi bước của tôi, nhưng tôi không sợ hãi. Đôi khi họ hỏi tôi nếu tôi không sợ bóng tối. Tôi dừng lại một lát và mỉm cười nói rằng, tôi rất sợ hãi đến nỗi tôi trở nên không sợ hãi.
Tôi vẫn còn nhớ đêm tối tăm đó đầy những cuộc đấu tranh của tôi mà vẫn chưa kể, tiếng la hét của tôi vẫn chưa được nghe, những giọt nước mắt vẫn còn trên má và thế giới đáng sợ này nơi mọi khoảnh khắc giống như một cơn ác mộng. Đôi mắt tôi đầy lửa vì tôi dữ tợn, tôi luôn đi một mình vì tôi không sợ hãi. Mỗi đêm tôi không ngủ được, trái tim tôi khóc mỗi khi nghĩ đến sự việc đó, mắt tôi không thể giữ nước mắt khi tôi nhớ đêm đó, tôi bắt đầu run rẩy vì sợ hãi khi nghe những tiếng la hét đó. Tôi cảm thấy rất khủng khiếp nhưng tôi không thể làm gì được. Mỗi khoảnh khắc tôi thở tôi muốn công lý cho bản thân mình, mỗi khi tôi nhìn vào gương tôi thấy những vết sẹo đó, nhắc nhở tôi về quá khứ khủng khiếp của mình. Đôi khi tôi nghĩ tại sao chuyện này lại xảy ra với tôi? Lỗi của tôi là gì? Tại sao tôi phải chịu hết trách nhiệm? Sự thật, công lý, quyền lợi mà mọi người nói đến ở đâu? Mọi người đều thắc mắc về tính cách của tôi, mọi người đều phán xét tôi, mọi người đổ lỗi cho tôi, tại sao? Bởi vì chúng ta sống trong một xã hội nam chiếm ưu thế, từ những năm đến nay chúng ta phải chịu trách nhiệm cho tất cả những gì xảy ra với chúng ta. Có thể là giết người, bạo lực tra tấn hay hiếp dâm, chúng ta liên tục được nhắc nhở về vị trí mà chúng ta đang đứng, nơi chúng ta hành động, bởi vì chúng ta không có quyền can thiệp vào bất cứ điều gì dù nó thậm chí là sai. Chúng ta là phụ nữ, được tạo ra cho quấy rối, tra tấn, phân biệt đối xử, bạo lực, hiếp dâm và mọi thứ đó là một tội ác. Nhiều lần tôi bị buộc phải im lặng, chấp nhận tất cả mọi thứ mà không có bất kỳ câu hỏi nào. Tôi đã trải qua địa ngục nhưng ai quan tâm. Ngay cả gia đình tôi cũng không ủng hộ vì tôi là phụ nữ. Bây giờ tôi không còn giống nhau nữa. Tôi có thể đứng cho bản thân cũng như cho người khác. Tôi không dựa vào thanh kiếm của ai để cứu mình vì tôi mang theo của riêng mình. Tôi không sợ gì nữa bởi vì tôi đã rèn luyện bản thân rất chăm chỉ để trở thành những gì tôi hiện nay. Tôi không còn cúi đầu trước mặt bất cứ ai bởi vì tôi đủ can đảm để giữ đầu tôi lên đủ cao. Tôi không sợ nhìn vào đôi mắt của bất cứ ai bởi vì bây giờ đôi mắt của tôi mang lửa trong họ. Tôi tự lập và tôi biết cách nói cho chính mình. Tôi tin tưởng và tự tin hơn vào tôi và đó là lý do tại sao tôi không sợ hãi. Tôi là loại hoa vẫn có thể mọc sau một đám cháy rừng, tôi là một hòn đá hùng mạnh trên biển hoang dã, tôi là một chiến binh không phải do lựa chọn mà là một chiến binh trong trái tim. Tôi có hàng ngàn lý do để phá vỡ nhưng tôi vẫn tiếp tục kiên trì trong những mảnh vỡ của những mảnh vỡ của những mảnh vỡ của tôi vẫn tiếp tục sống sót. Tôi chinh phục giấc mơ của mình và đeo những vết sẹo như đôi cánh. Điều dũng cảm nhất mà tôi từng làm là sống sót mỗi ngày. Tôi không sợ hãi không phải vì tôi không sợ mà bởi vì tôi đã tiếp tục rất mạnh mẽ, bất chấp sự sợ hãi. Tôi đã trở thành một trong những người bạn thân nhất của tôi. Tôi thật sự trong tất cả mọi thứ trong thế giới làm cho tin tưởng này. Tôi luôn giả vờ phù hợp với thế giới này nhưng tôi hiếm khi làm thế. Điều lớn nhất trong tôi là tôi vẫn có thể nhìn thấy hoàng hôn ngay cả trong những ngày đen tối đó. Tôi đã đầy những vết thương, đầy những vết sẹo bót, tôi vẫn đang đứng trên một mình. Tôi giống như một thứ tan vỡ mà thế giới bỏ lại phía sau. Mọi người cố gắng đốt cháy tôi nhưng họ không biết rằng chính tôi là ngọn lửa bốc lên từ những ngôi sao va chạm trên bầu trời. Tôi đã im lặng hầu hết các lần nhưng đôi mắt tôi đầy bão và tâm hồn tôi đầy sấm sét. Đêm đó vẫn còn nguyên vẹn trong ký ức của tôi, trăng tròn chiếu sáng trên bầu trời tối tăm với những ngôi sao lấp lánh nhảy múa đến tận ánh trăng, lá run rẩy với đột quỵ của gió đi qua, một chút lạnh, một chút tối. Tôi đang đi bộ một mình về phía nhà tôi, hát theo giọng điệu của riêng tôi đột nhiên biến thành tiếng la hét. Tôi đã được bao phủ bởi bóng tối hơn đêm.